Ing'orita Enduata TV, naboisho olosho le maa oloip lang lormaasai. Enduata TV, naboisho ang kira irmaasai. Supa naleng olaing'urani le Enduata TV, nadamu naa ajo pooki olong oshiake ilarikok oopaashari naake olosho le maa telulung'ata terishata nikijo Induat olarikoni kiboitare Vincent Ole Kiperen, the only son, kake ninye nijoki the smiling machine. Ore tenkolong e taata nayaka naa sininye olakeshani naake lolorika le president tiatua naake university napaashari naake olosho le maa, tiatua naake inkera olosho le maa. Eliki yiok ajo eng'ae ninye, inosaki sii yiok enkatini ajo kaa goloto egira ninche aimaa inkera olosho le maa telulung'ata, neisulaki arashu kaa rikore ninche eyieu inkera olosho le maa. Terishata nemiedo naa kayaki ilo arikoni. Kwa hivyo karibu sana Ntawuai, sasa ajoki karibu sana Enduata TV, tenebo sii olinyaakita naa aponu Enduata TV, kajoki ntae karibuni sana Enduata TV. Ayieu sii ning'as aiteraki yiok toonkarn ake ajo ekiji ng'ae toonkarn, emanaa naake ina mic nejia peeng'as naa ayiolou ajo ekiji ng'ae toonkarn. Ashe oleng bwana Vincent, ekijo naake ashe tentiaraki ena nintoomono yiok Enduata TV. Ore toonkarn naa kaaji Moitalel, nara olole Lemein tormarei, aka Olereko mwenyewe. Ashe oleng, ashe oleng. Toliki yiok toonkarn ajo ekiji ng'ae Ntawuai, imbung'are ina mic, imbung'a ina mic kidogo. Ang'as airoroki olosho muj le maa, kaaji nanu Moseka, nara ole Muriaso, naa katii Nairobi University. Ore tenda siai e KMC kigira aendelea na ele kigira agelu ele arikoni lang peelo naa aitabaya yiok dukuya. Wow. Ashe oleng. Ashe taa oleng Vincent. Ore toonkarn naa kaaji Bobby. Kayiolo comrade enaa kaaji Bobi Wine. I'm a student leader from Moi University. Nikisuju taaduo KMSA president, next president, Ole Lemein. Nang'as naa aitabaiki inewueji. Wow. Ama etu ekinterunye naa yie Bobi Wine. Kanyoo pee kijoki yie Bobi Wine? Ore taa dii ina arna naa enkarna apa naishooki apa, is a political name. In campus we do politics. Ore taa dii apa kitii siasa e campus naa kaishop naarri kuna opiyiani apa naijo Bobi Wine alapa le Uganda. Naajo taa dii apa comrades Bobi Wine, neeku ninye oshi aitumia te siasa. Neeku tinewueji oshi anoto ina arna. Wow, kanyoo duo apa nikinchoo yie erishata inchere ajo kenare taata ajo naa sinanu piilo ayiolou piitusujua naa ninye olakeshani naake lorika naake le president tiatua naake university naake olosho le maa. Kakwa baa duo apa itodualie ntae ajo ore Moitale Lemein naa kenare ele orika peelo arik inkera olosho le maa neisulaki toonkauntini e maa? Good. Thank you so much, Vincent, again. Kang'as taa dii aaku ore Moitale Lemein is a leader of make and humility. Ore ele lee naa olarikoni. Hapo before amekuwa kiongozi, neeta mbaa kumok naitaasa nkera ormaasai, eeta office omeeta. Ore taa dii tenilo Thika, tenilo endaalo e Nairobi, etareto nkera kumok oleng through humanity services. Nikidol apa yiok anaa ore ake tenetum office he can serve. Nikiton taa dii apa yiok kira anaa nkera e KMSA, that is Kenya Mass Student Association, nikijo enaikash nikiyau ele kijanai lole Lemein meyeu aitoki arik iyiok amu kiongozi. Ore apa eton meeta office nikitodua ajo etaasa mbaa kumok oleng. Nikijito ng'ole ore ake peyie etum office naa ore taata nimanaa alo Eldoret, nilo Nakuru, Nairobi, kumok inkera ormaasai nemeeta fee. Nikijo apa ore peejing ele lee ena office naa kidim naaji aisaidia nkera kumok menotito fees, nkulie wale ambayo wamedrop warudi shule, neeku ina taadoi peekijito kenarikino. Wow. Amaa taata kaijoki inkera olosho le maa neisulaki ne kaunti e Samburu, kaunti e Narok tenebo naa sii o Kajiado telulung'ata tenkaraki naa amu eetuo naa ninche olosho nejo nchere kepuo ninche aapuo aisho Moitalel ele orika. Kaijoki inkera olosho le maa neton taata ninche esaa naata ninche ejito ninche eton ninche eitu eshukunye taata enchoto taata e Moitalel peetumoki ninche aategelu enaa olarikoni lenye. Good, ashe oleng. Kajoki taake inkera ormaasai pookin, that is Samburu, Narok, Kajiado, Ilchamus mpaka doi Baringo, peyie egelu ele lee amu ninye ake oitabaiki ninche intokitin naara nkunenche. Ore hapo before tumekuwa tukifanya election, we've been electing guys, they go out, they become cartels, they go to get some money, wanatoroka kwenda manyumbani. Kake kiata osiligi oleng tolelemein ajo ore ake peyie eponu pookin nikigalu taata naa kitabaiki iyiok pookin intokitin naara nkunenche. Ashe oleng. Ashe. Ama tenchoto ino yie, kakwa temeneyie erikore apa natii atua nkishu? Amu ani naa peeji nchere eji ore apa ilarikok naa apa otegeluaki neshomoita apa ninche appointment. Kanyoo itemeneyie taata erikore apa ajo nchere kitemena kuna kira taata inkera olosho le maa natii atua universities, kitemena sii ena nekijito nchere keishaa pee kintoki aibelekeny olchoni lenkiteng nisulaki terikore e universities oonkera olosho le maa? Ashe oleng, bwana Vincent. Kumok taadii ntokitin nikitemena te kulo arikok, amu ore during campaigning time duo ena duo nikipuo Ntukunyakita sii endulo enkutuk. Ore duo ena siai ya campaign naa keponu kulo duo leaders, neponu aisho yiok false promises, neponu ajo ore peejing office they are going to change our lives as students, nepuo ayaki yiok bursary. But after all, ore pikindim aisho lewa duo ele orika, nepuo airuka yiok tidie, nepuo aisho handouts, nepuo agira. Neeku it's a big challenge to us. Nikidumunye enaa nkera ormaasai, nikipuo adumu ele alashe lang ele oji Moitalel. Is a good leader. Ore piining irmaasai apa oboitare sukuul, kuna kera apa nemidim ataasaki ate fees, tenemidim aing'uraki ate fees, is there, is being complimenting all that, nisaidia nena kera. Naa si that's a true leadership. Ore enkae toki nikitonyorie Moitalel, etii ena office nai NUSA, Nairobi Students Association. Ore enapa olong kata also NUSA in maa naa keretoki yiok tena siai e fees. He spearheaded them, nepuo atumore ole Tunai, ele governor lang taata, nishori 1.5 million, of which egira sai cater our students in fees, egira atum bursary. So ore pijo adol duo, Moitalel is a good leader. Yeah, he's not out of all those people that are going to be elected nepuo airuka yiok tidie. Ashe oleng. Ama tenchoto ino, Moitalel, taata ira naa yie iyieu taata aing'oru taata yie ele orika naake le president, ama apa yie kakwa taata baa isiligi yiok ajo nchere ore paala peeku ahomo atum ele orika, amu tadamu naa kaji etii duo enkitesheni tedekenya, kakwa baa atejoki yiok nchere ajo ore peeku ashomo alo aaku president nesidanu neshipa, ajo na sinanu taata ake uso taata nini inkera university ormaasai, amu keima enkumoi engoloto, kakwa baa isiligi yiok ajo ore peeku taya president naitaas intae kuna? Ashe oleng, bwana Vincent. Kajo kashipa oleng atii enewueji. Entoki edukuya naa inang'as aitoomon inkera pookin naaning'ito yiok te poki wueji. Karibuni oleng Enduata TV. Ashe oleng. Ore saai nanu ara naa olelemein, kaata apa osina laatudumua tentiaraki osina ogira nkera ormaasai aimaa tele osho. Nikijo najo apa nikitonie olewa kumok akeyie, nikijo lasima pikimbelekeny enkishui oonkera ormaasai entaisere enye. Ore apa manifesto ai ashu entoki najo agendas, nikiyau apa entoki najo ore tiatua olosho lormaasai naa ikiponu aaru entoki naji first priority toonkauntini pookin ormaasai, amaanishin nikijo keyau entoki naji first priority, nchere ore tiatua nkauntini pookin ormaasai naa lasima paa nkera ormaasai iteruni aiger peesuju yiok kunda kulie ajijik ashu kunda kulie kabilaritin, amu ikidolta enyamali sapuk nagira nkera ormaasai aimaa, nchere kegira nkera ormaasai kumok aishu sukuul, neishutua nkishu tiang', ajo naa sinanu, neishutua akeyie mali aitirishaki. Ore peishu iltung'anak sukuul, nemetumito naa irkasin. Nikidol naa ajo kegira irkijanani kumok aimaa esiai e depression. Ning'ito dii ajo keetae ake ena siai najitoi committing suicide tentiaraki nena depression, amu kebaa siyie tenisoma oltung'ani neishu entoki ompaka masters, Nintoki alotu aiminie nintoki enkishui. Alotu aiminie enkishui, netu itum esiai, nijo ashukokino ang' mokire iyata miatata nkishu, neishutua mali. Nikijo ng'ole ore saai nanu paageluni naa kang'as ayau ina mjadala nchere ore toonkauntini ormaasai pookin kaitutum ilarikok pookin peekiponu aning'okino entoki nabo, nchere ore tiatua nkauntini ormaasai naa lasima peishori nkera ormaasai first priority. Ore eniare, ekigira adol aimaa engolikinot kumok oleng, nyamalitin, nchere ena siai naa we are allocated to certain leaders. Eji ore sai yiok peegeluni taisere olelemein naa lasima paalo atumore irgafanani, irbungei, nalo aomonu. Aomon intokitin nayaki nkera ormaasai pookin e Kenya mzima. Naa ngolikinot kumok amu keetae loopapai limikiintieu aatabaiki, mikiintieu naaji aing'odia, nikigira ng'ole aajo ore agenda ai namba 2 naa ekiponu isidai dii ninye amu enkata e siasa ena, erishata e siasa. Ikiponu aayau entoki naji nominated MCAs. Ore nominated MCAs Naa comrade. Naa ikiomonu ake ajo memakwa toonkauntini pokira 5 ormaasai tinishori yiok in Nafasi. every county, nishori sinye orcomrade obo te kila county. Akiti. Pee kipal ena siai nikigira ashukokino nkutukie ashu nikigira aishankarraa oloopapai, metaa tenikiata nyamalitin kira nkera ormaasai pookin e Kenya university, naa lelo arikok likipik inewueji kimpirie nkutukie. Nejia ake etiu. Ninche kijoki eero kaitaasa tenewueji, keetae duo taata enkerai nanyamal, naa ore sii enkae keeku keret iyiok oleng amu ore peori enaduo basari, naa ore ina basari peimu lelo kansolani aa nominated, naa toosho sii hesabu basari oshi naishori irkansolani, nikitum lelo kansolani 5 kira nkauntini ormaasai, kebaya eretoto amu mikintoki naa apuo ainepu ninche nejoki iyiok inchere kaata emurua ashu kaata ward ai naya ropiyiani, amu ore ward nagelikini naa comrades. Nejia ake etiu. Neeku ore inaduo ropiyiani pookin piitushuli neponunui aor tewueji nebo, naa keret kuna kera ormaasai pookin e university. Neeku nina agenda number 2. Ore ng'ole agenda number 3 natejo ng'ole ore ebaiki Samburu, ebaiki Iltiamus tidie wueji te Baringo, nedeu alo Kajiado, neshukunye enaalo e Narok o Marsabit, naa ekintushul nkera ormaasai pookin metaa mikijo osampurri elde, oltiamusi elde, orkisonkoi elde, ashu orpurkoi elde, ashu oruasi nkishu elde, ashu osiriani. Ekintushul pookin peeku entoki nabo, peekijo kira maa, peekitumoki aitobira entoki sidai amu kajo dii isilig ajo ore nkauntini pookin ormaasai nemikiyata orkioma kira olosho lormaasai. Nejia ake etiu. Naa ketu kimbung'a, ketu kiyauno entoki nabo, piikiponu siyiok aitayu orkioma kira olosho lormaasai likijo lalang ele. Neeku kaomonu nanu ajo ore paalo atum ina nafasi naa kaiterunye ina agenda tiatua nkera e sukuul. Niking'as iyiok aibung'a oopeny, naa ina ng'ole paa ore erikore ai ashu ore coalition ai naa ketii ore deputy president ai naa Oltiamusi. Neitu aikata eikeni anaa peetumi ena association nchere eji amu enkaji kiti. Najo ng'ole nanu ore step number 1 naa kang'as aisho ina aji kiti embarinkoi nafasi e deputy president naa Altiamus. Nikideu entoki naji organizing secretary. Nikincho county e Kajiado. Nikishukunye nikitum olorika oji finance controller oitasheki iropiyiani. Nikincho county oo Sambur. Nikitum olorika oji national coordinator. Nikincho ajo sinanu kulo alashera lang loing'ua abori tidie wueji Kilgoris, amu ore apa enaikuna nanu naterewa kila community. Aipoto kulo comrades pookin loorwuasi nkishu, Siria ormoitanik, najoki enchom eyaki iyiok oltung'ani obo. Nepuo aiguana neyaki iyiok oltung'ani obo. Nejia aitutumo Sambur pookin, najoki enchom eyaki iyiok oltung'ani obo. Nepuo ayaki iyiok oltung'ani obo. Naitutum iltung'anak le Kajiado, najoki enchom eyaki iyiok iltung'anak aare, likincho organizing secretary o sec gen, secretary general. Nikijoki enchom eyau oltung'ani obo. Nejia aikuna Iltiamus. Aitutumo pookin ebaiki Eldoret, Nakuru, ajo sinanu nidoyio mpaka Mombasa tidie wueji, najoki enototo pookin neyaki iyiok oltung'ani obo. Wow, neeku taata ekindipa taata ninche Irmaasai taata ninche aisho olorika, neeku egira taata apuo amayianaki olorika amu ore nena agenda inonok pookin niimaka iyie naa itooro iyie kulo orikan tiatua kuna kauntini olosho le maa. Kajo ijoki inkera olosho le maa neisulaki universities, naa kigira naa alo aidip kuna agendas inonok peekitumoki ninche aategelu ntarikini nara 28 enaa president lenye, amu adol sinanu ajo ore oshi olarikoni naa ing'or olarikoni tejo naa apa iyie nchere kitegelutua Sambur, Irmaasai le kaunti e Narok tenebo naa sii Uasin Gishu, ninche apa likitiakita iyie nchere ajo ou amu indimu olorika naa iyie ake olotu amitu nkishu olosho le maa naimina. Ore maatushuko siadi kidogo Bwana Vincent, ekira apa 10 kigira aing'oru ele orika. Nikipuo entoki najo ilashumba vetting. Kira iyiok le Narok apa 6 nera le Kajiado 4. Neponu ajo sinanu loorikito olarikoni Bobi Wine tenewueji orkulikae arikok pookin loota erikore toonkauntini napaasha, neponuni aya yiok entoki naji vetting. Ore tinewueji nilo oltung'ani amir manifesto ino, nemir inkajentani inonok, nemir poki toki niyieu nilotu aitaas inkera ormaasai pookin tolosho te Kenya musima. Ore tiatua ina vetting nalotu naa apa alus, naaponuni agelu anaa the best winner, naaning'oki kulo alashera lainei, neshukunye pookin naaponu aibak. Neponu naa ena toki oshi najo ende wueji nejo Azimio handshake. Neponu pookin handshake, nikiponu aaku oltim obo. Nijia ake etiu. Nejia sininche ikuna Kajiado. Eshomoita airo neyaki yiok oltung'ani obo. Nijia ake etiu. Naa ore pee kitaasa nejia, ekijo ng'ole pee mikiponu aor inkera ormaasai metarata naaji, ashu kiponu aor inkera ormaasai mishankarata, kake pikiponu aitobiru entoki nabo kira olosho lormaasai pookin. Kaji tatejo naijoki tenkaraki naa kerishata kajo inkera pookin olosho le maa aiterunye Iltiamus sidie wueji Isampur ntarikini 28, amu kitii ake duo ntarikini 28, kigirai naa doi ajo na sinanu naa kigirai naa aapuo aosh enkukuo hoo naa amu ore naa naaji kinyita lomon likitii ake naaji nchere Vincent dalili ya mvua ni mawingu. Kaijoki Irmaasai ooning enkutuk e maa tiatua kuna kauntini ang ormaasai pee kitumoki ninche ategelu intarikini 28 anaa president lenye, isiligie ninche mbaa sidain. Kayieu ake nanu naomon inkera ormaasai pookin ebaiki nkuapi pookin. Kayieu najoki nchere eewuo erishata inyi, neewuo enkata osiligi ng'ejuk. Nchere ekiponu aibelekeny intokitin peeku ena association nawang, pee kiyau entoki najo ilashumpa transparency. Neeku kaomon ake pookin ajo ore naa inoolong 28 this Saturday, coming Saturday, entupuku pookin eishunye pookin maetu aosh kura tenewueji nejo Central Park te Nairobi, maetu ageliki ate olarikoni odupa. Kaa taata mpango inyi arashu kaa taata mwelekeo inyi ira ntae comrades, amu entoki enyorri aitumia toombaa e siasa. Naa lasima taata apa amu ening olikae siasa obo otejo nchere ema kifaa peyie ibung'a sininche inkera university olosho le maa peimi sininye ewueji nebo amu keeta sininche nkurai naagelunye olarikoni nisulaki te siasa olari loo 2022. Kaa mwelekeo inyi ira ntae inkera universities tiatua olosho le maa? Ashe oleng Vincent. Ore taata mwelekeo ang kira nkera ormaasai neton eitu kimuta ajo kai kiimita. Ikigira aapuo aiturruru pookin nikiponu atoni amu mookire kiyieu negirai aitumia yiok te siasa. Ore ewueji neret iyiok naa ninye kipuo. Naa kai najo nchere ikiata entumo sapuk nikigira aipango tenda wiki nagira alotu pikiponu siyiok inkera ormaasai pookin aatoni nikiponu aaning'o nchere kaji nenyor iyiok kira nkera ormaasai naa kaji etii osiligi ang kira nkera e university ormaasai. Nchere ore ilarikok ooret iyiok naa ninche siyiok kipuo aishaki nkurai ang. Nejia ake etiu. Naa ikiyieu taata nikiishaki ilarikok pookin nena kurai ang tenkoitoi nabo. Neeku kai najo nchere ina msimamo ang kira nkera ormaasai taata e university. Ketii akata olarikoni oipang'ua taata maata taata siai pookin niasitata irara naa ntae comrades. Kakwa arikok oipang'utua netereto ntae tenkaraki na mpangilio pookin arashu enkukuo natii dukuya ntarikini nara 28? Kakwa arikok oipang'utua naa kaji ijoki ilarikok lolosho le maa pemitoki apalaa inkera enye nisulaki te universities tiatua olosho le Kenya? Ashe oleng. Kai nang'as aya ena rishata ajo nchere keetae esiana olarikok ootareto nkera ormaasai erikito orgavanai Ole Tunai, amu ore apa ilong naa kajo sii ore ena association oonkera e university naitasheki nkera e university pookin e Narok nishooki apa ilong 1.5 million, negirai oshiake aaret tena siai naijo noo maa cultural nights, ishoo yiok orgavanai pii iropiyiani, neeku iking'as ashukoki enashe oleng. Eetae sinye orbungei Ole Kenta, aspirant le gavana, etareto sinye yiok noolong apa kiata ena event najo cultural nights, amu ishoo yiok enkofis enye 50,000. Neeku kai nashukoki lelo arikok enashe oleng. Nemarikino sinye orgavanai Ole Lenku le Kajiado, amu eretito oshiake yiok tiatua Nairobi, amu ninye nootaana. Ore ake pikitum enyamali ashu pikitum adake peibung'i inkera e sukuul naa ninye kiwoshoki, naa keponuni ake alaku nena kera aa larikok naa lormaasai. Neeku kai nashukoki orgavanai Ole Tunai enashe sapuk oleng, orgavanai Ole Lenku enashe sapuk oleng. Nejia sii. Keikununo former MP Samburu, Laikipia North, Mheshimiwa Lempurkel. Ore oshiake netii Lempurkel atua yiok anaake, naa ina pailong ore ina pailong kaa naibung'i nitodua ajo kitijing'a esipil oleng. Kigira aosh maandamano peelakuni. Nejia ake etiu. Neeku lelo arikok aidim airecognisa te saai, ninche lelo ootareto yiok, naa kayieu najoki ashe oleng. Nayieu najoki ilarikok pookin lormaasai, entaret inkera ormaasai pookin natii university, nimbung'akiki sininche nduat amu ninche dii ilarikok le taisere. Wow. Amaa tenchoto ino kidogo kigira naake aapuo aidip intarikini nara 28, kayieu tendorropo 30 seconds kaijoki iyie inkera university pookin peetumoki ategelu Moitalel enaa president lenye. Mr. Vincent, ore entoki najoki inkera muj ormaasai, ore enoolong 28 enaitejo naa orpresident pikipuo enewueji ni City Park, aomon intae entupuku pookin maishoo naa olarikoni lang loorika. Ore piining te agendas enye naa is a good leader, naa oltung'ani oitabaya yiok dukuya. Neeku aomon intae pookin inkera ormaasai matupukutu nikipuo naa agelu ele arikoni lang obo Olelemein. Wow. Bobi Wine, kaji taata tendorropo taake tenkaraki naake erishata, kaji ijoki iyie ilarikok lolosho le maa peetumoki ataret inkera, amu lazima etejo naaji Moitalel nchere ore taata erikore enye naa kelo taata ninye aibadilisha taata olchoni lenkiteng' nesulaki terikore e kaunti enkare Narok anaa comrades, amu etapalayioki oleng. Nejo naa nchere kibadilisha taata ninye olchoni lenkiteng' tiatua erikore e kaunti enkare Narok. Kaji ijoki iyie ilarikok lolosho le maa tenebo comrades telulung'ata peetumoki sininche ategelu ilarikok lenye tolari loo 2022 tendorropo tafadhali? Good, ashe oleng Vincent. Itobirayie taa dii president oleng, etolimuo manifesto. Ore entoki naidim atiaki kulo arikok lormaasai naa peetum sininche olokiyo loonkera ormaasai natii university o colleges, amu ore irkumok taata nemedol ninche enaa keeta enikiasita. Neeku kaidim ake atiaki ore kipoito ena election e August, nekipoito aidip 28 ena election e KMSA, ore kindim nikipuo awosh entumo siyiok kira comrades, amu ewueji nebo kiim. Neeku kayieu ake najoki kulo arikok pookin lormaasai peyie ibung inkera ormaasai, neretoki yiok ena, neretoki yiok enkisuma, neisupport yiok peyie kitumoki ashom dukuya. Ore pookin akeyie muj olemisubscribe ena agenda or comrades, nimikipuo yiok aoshoki kura August. Olarikoni pookin ake oisupport yiok mikitii tenebo iyie tafadhali. Mikitii yiok tenebo pi. Neeku ore kaipirie enkutuk kulo arikok lang le Narok County, Patrick Ntutu ole Kinta, ore akeyie olemibung yiok enkaina kira comrades, nimikitii yiok tenebo. Mikintasima aapuo aoshoki kura, amu ore taadii kindip August, ore kindip Saturday naa aapuo agelu kulo payiani, nikipuo siyiok awosh entumo kira nkera ormaasai natii universities o college, nikiponu aajo kalo arikoni oota agenda ang kira yiok comrades, peyie kitumoki ashom atooshoki ninye kura. Ore ene mwisho naa kaomon ake comrades pookin le Nairobi, Thika, Kajiado, amu ore siyiok kitii Eldoret naa ekiponu aapuo Nairobi Central Park aapuo agelu Olelemein oltim lenye peyie kitumoki siyiok aanoto vision tenkisuma ang. Najo ashe oleng. Wow, thank you very much. Moitalel, amu ara dii duo ekiji mheshimiwa le comrades. Ama taata Moitalel, tenkaraki erishata, kalo omoni lino obayie? Ore olomoni lai obayie naa nchere kaliki ake comrades ajoki peipang'u naa enoolong pookin Jumamosi maetu awosh kura. Naa kaomon ake ajo ematoosh tosotua, nikiwosh teobor, nikigeliki ate ilarikok likiyieu. Ore oleng kayieu naitanap ilarikok pookin loloshon lormaasai nchere iyiok oyiolo kira ilarikok loonkera ormaasai inyamalitin naata inkera ormaasai, amu iyiok oboitare. Neeku kayieu najoki nchere peemitoki aiashum ilarikok loonkera ormaasai nchere amu kenyamal sininche inkera ormaasai, asaa ninche kunda natii nkauntini oloreren. Neeku kayieu ake naomon nchere peibung iyiok enkaina, nisupport iyiok. Naa kajo sii kinosu olalashe lai Bobi Wine nchere ore ake peekindip taisere Jumamosi, nikiwosh orkiu sapuk oleng loonkera ormaasai pookin peekiponu siyiok ayiolou enikiim, amu ekiyieu nikiyau the bright future. Wow. Olaing'urani lenduata TV, tadamu naake ajo kitaboitare nanu Vincent Ole Kipele, the only son, kake nikinyor lentejoki the smiling machine, terishata nikijo induat olarikoni tenebo ng'ae? Tenebo o Lemein Moitalel aka Olereko. Aitoki ng'ae? Moriaso David from Nairobi University. Bobi Wine taadoi saa Bobi. Nikijoki na yie erishata namayiana, nikijoki na ntae enchom entonyok oleng. Ore ina olong ewoshi enkukuo naa tutakuwa hapo. Ndani ndani. Nayiewuaki erishata namayiana. Kaliki sinche ajo subscribe Enduata TV, share, like, ning'arie sii pooki tung'ani tiatua naake ina erishata nikijo Induat Olarikoni. Ing'orita Enduata TV, naboisho olosho le maa oloip lang lormaasai. Enduata TV, naboisho ang' kira Irmaasai.